Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi arap ke mujur meh becherita. Ba panggau pengingat tu laban aku nguji-nguji baka ke agi bisi utai ke ngachau ba utai ke kena aku ngerakam tu. Nyadi taja pia aku terus nguji enti nya ulih agi kira beterima kasih meh ngagai pemujur pengawa aku ke merindang kita tu. Nyadi minta ampun ngelama tu. Lama amat ga aku enda nampung ke kita cherita Jabing tu agi agi bisi tampung tang belaban ke mayuh endar pengawa nyadi nyu lama sekali aku ngenatai ke ngagai kita au. Ka penda pia bebagi meh masa ke dikena aku ngereja pengawa uhh aku empu ke bukai lalu merindang kita maya ke bisi peluang laban endang sigi amat bisi pengerindu aku ba. Pengawa ke becherita beketo deh. Nya taja pan bisi pengawa ke bukai maya ke bisi endur ku nyelepak, aku enda sigi nyelepak ke iya. Tang ka aku ngemai bup cherita tu ngagai endur aku ke bekereja kin enu enda entu ka nyadi lelak maya ke gawa enda entu ulih ga aku becherita din tau. Nyadi ka penda nganti peluang aku ke diau baka ke sehari tu. Nyadi peninga. Ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke bisi disediaka aku ba Panggau Pengingat channel tu. Nyadi penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Jabing ba tusun ke 22. Nyau umbas iya tu. Nyu ba tusun ke 22. Nyadi tusun ke 21 nyin kemari peninga. Cherita tu dileka ka aku naka Jabing ke nugung ke sida serumah udah sida ke pulai ngayau suba deh. Nyadi pengawa Jabing ke nugung ke sida serumah tu bela nganti magang sida iya laban udah datai ba ruai Jabing, Jabing lalu bejako tuju nama kebuah iya ngemai. Indu munsuh iya ke nama Selin nya pulai. Ingat kita, tu degayap iya sebedau sida ngalahka rumah nya. Nyadi kenu ko cherita, Selin tu tadi an anak anak Kapung. Oh Kapung nama apai Selin nya. Nyadi. Jabing lalu neruska jaku iya. Nyadi beketu-ketu aya unggal akih ngambika kitai bela nemu kebuah aku ke ngemai indu munsuh tu pulai kitu. Enggai ke nadai tanda, enggai ke nadai utai dipeda kitai udah ngalahka menua sida iya. Nyadi ukai semina betandaka pala aja. Pala laban dini-dini kitai ngayau sigi bulih ngelama tu. Tang utai tu enda kala dikereja kitai. Nyadi aku ke ngemai indu tu kitu ngambi ke bisi nyadi ke ulun aku. Ukai ke ulun aku aja. Ke ulun kitai serumah tu. Sapa kitai begunaka pengawa ke patut dikereja iya endang sigi. Iya meh diambi dasuh kitai ngereja pengawa nya. Pia deh ko Jabing nyadi orang bukai dia lalu berunding eii enti Jabing nya ka ngiga ulun nama tak orang indu tangkap nama enda tenangkap orang laki. Pia ga ko runding sida iya. Enda baka kena tangkap orang laki Jabing tau enti ka nangkap orang laki bai ke ulun. Tang Jabing angka runding agi mabuk enggai ke orang laki enggai tang ngaga hal lalu munuh sida iya dia. Nya kebuah Jabing tau enda ngemai ulun orang laki. Agi getu keterubah iya tulih ke runding ka. Ngiga orang ke ulun enda kala sida ke udah ngayau ngelama tu ngiga ulun tu baru iya. Nyo nama deh sida serumah nya iya ke bujang ke orang bukai kenu ko cherita nyo ngayah-ngayah. Sayau amat nya meh kulun unggal Jabing. Pia ku sida iya. Pama te Jabing tak ka meri kitai. Enda bulun ke nya teng manah nya. Pia deh ko runding sida dia. Nyadi kenu ko cherita. Indu nya empu ninga, ninga Jabing nya bejako. Madah ke empu ka bulun ke iya. Nyadi bini Jabing ke nama Sutal ninga dia meh. Enda munyi aja bini Jabing. Nyadi maya nya indu nya enda nemu ngerari kediri selin nya. Tangkap iya dia deh. Tak tinduk dengkah sida ba dapur. Nyadi maya ke ngereja pengawa. Pagi kenu ko cherita amat tak enda ngelak ke bini Jabing iya laban iya ke ngasai diri ulun. Nya alu berapi bepanduk ke lauk nyauk meh iya. Iya nadai runding ngerari kediri laban rari pa dini tunga ngidup diri iya aja enda meh idup. Laban iya nyadi kulun sida Jabing dia kenu ko. Ukai te nyengala ulun diberi makai sebaka enggau sida sebilik nama pengawa endang dibela manah enda jabing tu jai amat. Nama nya aja ke disebut ulun. Nyadi nyau kepuas sida iya ke baka nya nyau bisi semak setaun kenu ko jabing. Udah bulun ke nya. Orang bukai ba rumah nya enda enggai taja bisi pengawa baka ngereja ngan diri empu ngelama tu enda ngasuh indu nya ngereja utai sida iya. Angkah sida lembau kini manah laban indu nya ke begulai enggau sida iya dia ke tangkap sida iya ngereja pengawa manah berarau enggau sida iya ka tang iya balat enda ngemaruh diri laban ngasai kediri ulun. Nyadi. Utai ke nyelai nyadi maya tu au leka kitai dulu ngenang pengawa sida tu tadi. Kitai nyu ngenang Jubin iya ke udah dibai sida iya pulai baru ngagai menua sida ke iya, iya ke minta ampun suba. Enda kala iya ka bejalai ngagai rumah sida Jabing. Nyadi sekali tu enda ngemai orang tak kediri aja bejalai ngagai rumah sida Jabing kia. Kenu ko nya nyadi datai ba sida Jabing kia iya lalu ngangau ke Jabing lalu berandau enggau Jabing. Nyadi tuju iya nya tadi endang sigi ka ngingatka selin nya suba dasuh kapung jadi enggau iya maya iya ke agi kumbai kering ba menua sida din suba ba menua sida kapung tu. Nyadi nya meh dasuh jadi enggau. Jubin kenu ko ingat ke nya iya. Angka Jabing nya ka meri iya. Tang kenu ko cherita iya bisi meh nyebut-nyebut utai baka nya sayau meh nya nyadi ke ulun. Pama enti dek tak ka ngasuh nya jadi enggau aku ngal pia dek ko Jubin tang kenu ko cherita bini. Jabing enda ngasuh enggai. Kebuah enda ngasuh nyamai enda iya nya bisi dia. Enti jadi enggau Jubin nadai nulung iya kereja agi. Laban semua pengawa Sutal tak nadai ngereja agi diatu. Ka pia ngereja rampa siku nya meh. Pemanah selin tu begulai enggau sida Jabing sebilik dia. Nyadi nyau dua tiga kali. Jubin nya datai kia ka minta selin nya jadi enggau iya. Amat bajik indu munsuh tu patut iya. Nyau enda puas ati. Sutal tu tadi enggai ditinggalka selin deh. Nyamai amat bisi siku nya. Kenu ko dia mia lalu berunding. Enggau laki iya Jabing. Enti sema selin tu tak belaki jadi enggau orang bukai tauka ke bukai lagi debai orang nadai agi nulung gawa ditu pia ku runding iya. Nyadi iya berunding manah agi tedambi dik. Nyadi ke bini dek selin nya. Pia dek ko Sutal. Enti iya agi dibun dek nama ku ulun dek bisi aja orang nanya, bisi aja orang ka ngachau. Tang enti udah jadi enggau dek nadai orang berani ngachau nya agi. Pia dek ko Sutal berunding enggau Jabing dek enggau laki empu peda kita. Pemanah Sutal tu. Laban ke nyamai amat bisi siku nya. Nyadi meda baka nya ka enggai meh Jabing keterubah iya. Ngira udah bisi Sutal nya. Tang laban Sutal tu sayau ke Selin depajak ke iya meh. Kenu ku depejal iya nyuka ga alah Jabing laban bini iya. Nyadi amat udah nya baru iya nugong sida serumah. Madah ke nya nyadi ke bini iya meh diatu. Nasib sida serumah nya empai bulun ke iya uji enti udah enda malu ah. Nyadi kenu ko cherita jaku Jabing ke ka bulun ke nya suba udah pansut tang kati ku enggau iya alah laban bini iya nyadi diatu nya nyadi ke bini iya dua bini iya Sutal enggau Selin. Nyoo udah baka nya tadi kenu ko cherita. Ninga rita udah nyadi ke bini Jabing alu lain runding tudah Jubin. Ya. Au udah ke bisi bini. Nyau ambi ke bini iya baru ke nya. Enggai ke meri kitai. Hah tak ngandal ke nya ngelama tu. Ngumbai nya ke debai iya. Dibun iya kanak iya nyuka ngambi nya ke bini pia deh ko runding tudah Jubin au nya rengka iya. Tak pura pura aja iya madah diri ka bulun ke nya suba. Da sigi amat ka dambi iya ke bini iya. Ati iya ka bulun tentu laki ambi iya kulun. Pia deh ko runding tudah Jubin. Nyadi leka kitai dulu ngenang Jubin ke nyu mulai baru pengingat laban ke dasuh. Kapung jadi enggau Selin suba. Diatu kitai nyau ngenang sida Jabing sebilik. Udah nya ke nyadi ke bini iya kenu ko cherita bendar Jabing tu nanya ke apai indai iya sapa nama pia deh ko nyadi disebut disebut magang apai iya Kapung. Nyadi kenu ko ditu indai iya tu nemu nya Jelumi nama indai Selin nya. Nyadi. Nadai beguna aku ngenang nya agi. Pia deh ko Selin, kada ka agi idup, kada ne ambih mati nya laban kita suba. Tang taja baka nya, nadai ga aku tu ringat, nadai ga pedih ati laban nang sigi amat ngasai kediri munsuh, nasib meh aku tu enda dibunuh deh. Pia deh ko Selin bejako enggau Jabing. Nyadi maya nya. Kenu ku cherita. Bisi nal ati Jabing ka ngemai Selin ngiga apai indai kin baru. Tang kati ku ngiga nya kin. Nyin menua munsuh. Tang nyau ke puas sida iya berunding. Hah. Enti baka utai ke. Nyamai digiga ukai tugung munsuh. Enti sida iya nemu badu belaya enggau kitai badu munsuh enggau kitai. Ka aku ngemai deh nikal kin baru ni nemu engka apai enggau indai deh tak bisi ngelari kediri ke bukai maya ke ngalah ke rumah kita suba. Pia deh ko Jabing. Bejaku enggau Selin. Iih. Nadai mimpi ke baka nya Jabing. Kada ne udah mati. Udah parai apai enggau indai aku suba. Pia deh ko. Seling bejaku enggau Jabing kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas sida Jabing berunding ke ka ngiga apai enggau indai iya nya tak enda mukai-mukai Jabing kenu ko cherita malam nya. Lama ga tu deh nyau kepuas iya lalu bisi mimpi. Nyadi mimpi Jabing tu tak mimpi betemu enggau Segunggang. Ingat kita Jabing tu tulung Segunggang suba. Aku enda nemu sapa Segunggang. Tang iya Segunggang nulung iya. Ii Jabing anang asuh bini dek selin nya bangat irau. Agi idup apai enggau indai suba deh ngerari kediri maya kita ngalah ke rumah suba. Laban iya ngandal ke jubin bisi ngering ke rumah nya suba. Nyadi iya ngerari kediri. Tang maya seduai ke lari silap enda tebai ke anak seduai iya laban tang idup kediri amat amat. Pia deh ko Segunggang, bisi enti kita ka ngiga iya ila aku madah ke jalai. Pia deh ko Segunggang ti deka ngemai bini ti selin ngiga iya. Pia deh ko Segunggang betemu enggau Jabing dalam mimpi. Iya lalu madah kediri Segunggang, Jabing tu kala betemu enggau Segunggang dalam mimpi ngelala nya. Sigi segunggang ke betemu iya suba. Kenu ko nya, nyadi dani Jabing tadi iya lalu madah ngagai Selin. Sebedau iya bejaku enggau Selin pagi nya, ketawa dulu iya madah ke bisi utai manah pia deh ko iya tadi. Tang maya nya empai empai nyebut nama utai ke manah nya. Empai deh padah ngagai Selin, empai deh padah ngagai Sutal. Nyadi dani pagi udah bepanduk ke utai nyu makai buah empasa nama meh utai ke dempa sida pagi nya depanduk. Maya nya Jabing lalu becherita ke utai ke nyadi dalam mimpi enda patut bula pia deh ko. Agi idup apai enggau indai deh. Enti ka ngiga iya nikal aja mekin nadai nya utai dikenangi ka. Pia deh ko Jabing bejako enggau Selin enggai ga enda betemu enggau apai enggau indai deh. Nasib meh nya seduai nya agi idup. Pia deh ko Jabing kenu ko cherita nya. Nyadi meda Jabing nya tak madah ka apai enggau indai agi idup. Enda entu arap enda Selin tu deh bekeni ku tau nemu nya agi idup. Tang Jabing madah ke utai nya bisi nyadi dalam mimpi iya. Bayak ke amat tau ke enda. Kin aja meh enggai ke dek enda betemu enggau apai enggau indai dek. Ti ka baik pulai kitu ila. Pia deh ko Jabing bejako enggau Selin. Nyadi kenu ko ka meh tudah Selin deh lapa boh enggai ngiga apai enggau indai diri empu ne pia kita kati kita ka. Uhh baka nya mah ati Selin tu baka ati kita. Uhh lebih agi diatu nyau udah ukai ulun iya. Nya. Nyu niki pangkat iya. Nyo nama deh iya perlu madah ngagai sultan. Madah ngagai sida serumah iya enda bebai ke orang ngemai bini aja Selin. Nyadi sultan tinggal. Ngiga apai enggau indai Selin nya ngagai menua ke daleh sida suba. Nyadi setuju meh Selin iya mudah chukup maya endur seduai ka nurun bengkira ke utai ke patut dibai seduai perlu nurun ngagai menua munsuh ke daleh sida suba. Tak bejalai meh seduai iya sebelah rantau jalai nyau. Bisi dua tiga hari nyu seminggu nyu tujuh hari nyu sepuluh hari seduai ku udah bejalai lubah pejalai tu laban ke begulai enggau orang indu tu enda baka ke jalai ngayau nadai utai da perumban ke. Bansa chukup endur ngetu ku jaku agi tumu ngetu ngiga utai dempa begaga ke langkau manah enda ke kala nempaya ke. Ngemai selin tu diau sengapa meh. Tang gaga ke seruduk manah meh. Endur seduai ngenduh kediri maya ke ngetu. Nyadi hari siti bejalai ke nyau kepuas seduai bejalai bisi betarang-tarang seduai tu ke udah bejalai diau sebelah kampung kenu ko tang enda merinsa pemakai seduai tu chukup nyadi enda berasai seduai lalu datai ba. Menua munsuh iya ke udah dalah sida Jabing suba. Nyadi ditu meh rumah kita suba Selin. Ingat deh. Pia deh ku Jabing. Tang maya nya nadai utai agi deh. Tak temawai rumah baka nya aja deh. Nadai utai meh. Rumah aja. Endur sida tau orang deh nadai nguan utai dia. Nyadi nyabak beteritik ai mata Selin nya tadi meda endur rumah sida suba tapak rumah sida suba. Kenu ko uhh nadai meh pengarap. Betemu enggau apai enggau indai tu. Dini tunga ngiga tu. Tu endur rumah suba. Tang nadai orang tu ditu. Nya. Pia deh ko nyadi malam nya seduai iya bemalam ba tapak rumah sida Selin suba. Nyadi hari siti kenu ko cherita seduai lalu ngejang ke endur nya ngiga. Apai enggau indai Selin nya tunga. Enda nemu tu kini tunga nya, kampung nya. Utai ke tunga dia. Tang maya seduai ke bejalai kira bisi setengah hari seduai udah bejalai, seduai perlu ngetu begaga ke langkau semua enggai ngemai Selin tu. Kelalu balat enda bejalai ukai tulang rindu baka kita tulang kitai laki. Nyadi ngetu meh seduai dia kenu ko enda temu kini ke tunga. Nadai pengarap betemu baru enggau. Apai enggau indai deh. Lawa udah atai rumah enda temu kini ketunga nadai orang da peda. Nyadi seduai lalu bemalam ngaga langkau iya meh malam nya kenu ko cherita dia meh Jabing lalu mimpi. Nah Jabing tu deh udah datai ba menua apai enggau indai. Bini dek Selin nya. Nyadi pegila tak nitih ke aku aja. Titih ke dek aja aku. Aku nganyung dek ngagai tunga dini endur apai enggau indai iya ke diau. Pia dek ko Segunggang betemu enggau Jabing dalam mimpi. Nyadi dani pagi nya endang baka ke dulu suba segu Jabing tu madah ngagai Selin lalu ketawa. Tunga kini ngiga apai enggau indai iya. Nyadi tak bejalai aja bisi temu tua anang irau. Pia deh ko iya. Nyadi Selin nitih aja ka pen enggai nyadi ngelaban. Nitih aja. Ngarap ke betemu meh. Pia deh ko tudah Selin. Nyadi udah seduai temu ngintu diri pagi nya seduai baru berangkat ka mupuk. Kenu ko maya seduai ke berangkat ka mupuk dia. Jabing lalu tepeda ke landak. Landak nya besai tang landak nya ukai tak chelum burak chelum burak tak burak aja landak nya tadi. Jabing lalu nguji ka nyumpit landak nya. Iya mega nuan ke sumpit ngagai landak, landak enda dipeda iya. Iya menda nuan ke sumpit ke landak nya ayan baru. Kenu ko nyadi meda baka nya ka tuat ke baru ka sumpit enta deh. Enda dipeda baru ka. Heh ngumba enda landak enggai dempa landak nya. Pia deh ko Jabing. Nyadi enda ibuh ke nya agi. Sekali pansut baru ga landak nya dia endai nya iya deh pia ko. Nyadi iya ka nyumpit nya baru landak lalu bejalai. Nya iya lalu majak nitih ke landak nya. Landak nya ke bejalai pandai enda ensuruk-ensuruk sebelah kayu enda iya ka nyumpit entai semampai enda ulih. Nyu ensuruk-ensuruk sebelah kayu. Maya ke. Nyamai enda iya empai besedia, nyamai enda dipeda. Tak iya majak nitih ke nya, seduai iya bini iya tak bejalai. Nyo nama deh. Bejalai meh seduai iya bini iya tadi nitih ke landak laban Jabing tu ke enda kala meda landak ke burak, burak terus. Baka nya. Pajak nitih ka nyumpit nya tang meh pedih enda ga ka ngulih ke landak ka nyumpit landak nya tadi. Nyadi udah seduai ke bejalai kenu ko. Iya mari nyu umbas iya seduai ngetu. Umbas meh enda ulih landak kapak nitih ke nya. Ngiga apai dini tunga apai enggau indai dik. Tunga kia aja giga pia deh ko Jabing. Nyadi maya ke ngetu malam nya Jabing mimpi baru. Apu Jabing aku ngulu ke dik ngiga madah ke dik jalai nuju ngagai endur. Entua dik diau. Teka disumpit ka dibunuh dik. Parai laban dik. Pia deh ko Segunggang bejako enggau Jabing dalam mimpi. Nya nyadi dani Jabing tadi apu nasib amat ga patut meh nya enda ulih sumpit. Pia deh ko Jabing. Orang ke ka nulung kitai ka madah kitai berasai enti terkesuh. Pia deh ko nya. Nyadi pagi nya kenu ko nya baru iya nemu. Landak nya ngulu ke iya ngiga apai enggau indai Selin dini enu pendiau. Nyadi nadai meh ari siti berunding ka nyumpit nya agi. Dani pagi tepeda ke landak lalu nitih ke nya aja iya pemadah ngagai Selin. Nya baru Selin tu bisi pengarap ulih betemu enggau apai enggau indai iya. Nyadi tap pajak seduai iya bejalai tang nyampau diri pejalai nya. Kenu ko ngiga nya lalu empai datai datai nya nyau menua hari meniga hari mayuh utai dipansa nasib ke nya enda mansa menua munsuh. Enti tak debai landak nya tak niti jalai ngagai rumah munsuh laba aku bisi seduai tu delaban munsuh tang nemu landak nya. Ngelawang deh. Nya bukit tiki bukit deh turun deh kerja landak nya ngemai seduai iya. Nyau lama kelama kenu ko cherita dia seduai iya tu tadi lalu bisi ninga kukuk manuk. Ninga kukuk manuk apu pia deh ko Jabing jako enggau Selin. Tu semak menua munsuh tu nyau bisi kukuk manuk. Nyadi deh pelaba ka aku angka tadi tu endur apai enggau indai deh diau. Pia deh ko Jabing bejako enggau Selin. Nyadi sebedau tua ngenatai kediri ke rumah. Bemalam ditu dulu. Pia deh ko Jabing. Nyadi seduai lalu ngaga endur bemalam dia. Enda entu jauh nya dinga kukuk manuk. Tang utai ke nyelai le udah seduai ke ninga kukuk manuk nya landak. Iya ke dititih ke seduai nadai dipeda agi. Nya seduai bemalam dia. Nyadi maya seduai ke bemalam dia Jabing mimpi baru betemu enggau Sengunggang. Naka tu aku nganyung nganyung seduai. Nyadi dek ke keran ka nemu dini endur apai enggau indai bini dek Selin nya diau. Nya meh rumah tang bejimat pama orang dia enda entu ka meda. Orang bukai datai kitu. Pia deh ko Segunggang, rumah sida iya ga panjai laban sida selalu dikachau orang nyadi sida tu nyau begempung dia. Enda tau enda bejimat, enda tau enda ngena runding ngena akal seduai ke ngenatai kediri kin. Bini deh jaga manah. Pia deh ko Segunggang. Nya nyadi ninga utai ke disebut Segunggang nya bekenya tadi. Dalam mimpi pisit betemu nya. Nama Segunggang Tenggai nganyung ke rumah sekali neh. Nyadi kenu ko cherita. Dani pagi balat enda iya berunding. Enti iya ngemai bini iya nya niki ke rumah kin iya endang sigi ulih ngelaban orang din. Bini iya agi legi enti orang enda ngelala sigi dibunuh orang. Bekeni meh chara aku tu ka ngemai. Dik niki kin. Pia deh ko Jabing bejako enggau Selin. Seduai nya majak berandau ke utai baka nya. Ka iya ngemai nya takut ke nya dibunuh orang. Tinggal ke iya dia legi iya aja kin endang sigi bebunuh iya. Ngelaban orang dia laban iya sigi munsuh deh orang ukai nya ngelala iya. Debai selin agi orang bukai kena ngelala agi laban nya nyu mayuh sida begulai begempung. Enda lah jaga iya ga nya. Nyadi seduai agi berunding jam kitai pan agi berunding. Au bekeni ko ka kin ila tinggal kena selin ke dia. Nyadi tampung nya dedinga kitai ba tusun ke ka datai. Nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun ke 22 tinggal ka aku ditu au. Nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru ni maya aku ke bisi peluang ila. Nyadi arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.